Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. Kababaing in the World. Dito'y drama tayo, Doming, mabalin namin. Dagiti managisupot. Apay nga minan nauso ti kasta. No adapasken adalat na lang iti agisilipin ako na. Alita, adan title ti istorya. At niya ta tinapintas sa taray na. Nga dapay kwaderno na karagiti paskan iti lugar da. Ken kamangibang a barangay. Nakadulin lat ta day ta notebook na. Nakaisuratan ti amin na pasken, birthday, punyag, kasar, ultimo anibersaryo ti kasar, no da sagana da. Uray sa anamaw awis, ipamuspusan na. Kasta ti taray ti istorya. Ngam asino ay ti bida. Dahil ti man ti suratek mo ita makauman ng iti hot issue ita bantag kontra rimulya. Kas kada middleman kan mastermind. Ang bibinulgar na iti buyok ako nada. Nasino pa hindi tati kahit da may raman iti nasa wakaso. Ngagpapag former President Digong. Panggap kan sapay nga raman. Ay, agsurat akit din. Barang no, awan mang disturbo kanyak ita. Domeng, agsurat ka? Uy, rinugyak nga ruday. Apay? Ada ngamin papanan mi kan nanang. Wedding anniversary ka no da kagawad Susan. Bale, golden anniversary da. Iso aya. Wendom, nasan ka ko mga agsurat di, sumurot ka kumamat. Sana. Amumot na sa anak unay ka na kita paskan. Si kakit di man. Ala, mapan kayo. Kaduam ni nanang. Iso nga rod, di mat ngamin kahit ninanang timapan nga iso. Masapul mo't ngamin nga da kadwana. Di isaw. Sige nga rod, agpalusak lang bet. Ay, lalaki din kasawa kaya. Ay, punsyon. Nay, napagustaw. Ari dagiti pumupunsyon kang managisupot ti istorya. Ay, mayat. Timing sakit ni ti istorya. May papan iti punsyon.
mapanmat makiponsyon da Rosa. Ay nga, tidakas na. Makaununan sama na itong lip ko. Anya nga, urayak lang nga makapanaw ni Rosa. Sa akong to, pagustuan ng iti mata ko. Agbudang amintay ka na ka, Chairman Gusting. Kagawad Duming. Mayat nga ro da. Basta dalakit di maparti akal di nga, sumuro ta, kagawad karda. Kit adda. Saan nga ta kababain ti umay, kat awan mo't direkta nga awis na kada kami, kagawad kardaw. Siyak nga rudin di agaw awis Kagawad Duming. Chairman Gusting. Wala magkidi Manuda ito yung chairman. Ay sus kayo. sa bagay, amok magkidi Tiyan niya, chairman. Apunsyunan latsap sa pulam. Saan mo to, chairman? Ugali lang ti adot gagayom na manakigayom. Ngata? Ay sus, kagawad kardo. Amamukan. San kan ngaglibakpay? Nabayagtan ngagkadkadwa. Nasaya at mat nga ron atap no da kadwana. Ang mga no panawan tumanan ti kadwana. Pun nga ron, kas idi inawis ni kagawad kardo manag. Gapot bartek da, inyilad da iti may sa kalapaw. Pun nga ron, tidakas na, pinanawan na matan ni tatang. Naimbag taawan dakas napasamak kan kwa na. Gusto nga awan matalik ka dagiti kakadwa, ngagpapan ka dagiti kagawad. Manumot kada kwa, dati saan akong trabida wano oposisyon. Pudno na ita. Nagiti lang kagawad na babae ti mako na aloyal kan tatang. Kan na kagawad Turyo, kagawad Kolasbong, kan siya. Isungarod nga aginggat mabalin, saan mo apampanawan ni tatang. Nang runa no kasta nga, da inuman apapananda. Uy, awan dana kiti da ita. Saan ko matakayat na may sagmak da? Nalipatam sakit di amay sa kaatid dati mild stroke. Tano nakasango ka niti pulutan ken arak. Kaskala nati kaga na rin. Naimadaytan. Uddaw ba't? Makitam, tinapasamak iti nagkuyog kayo ken kagawad kardaw. Malagip mo dayjay. Adi kan nayawit ti bagbagem. Amok Inatap mo idi sa bali tinagawida ka nakiturugan saan? Ha? Kansan lang nanamnamin san dayta. Adaman day din napanan mi kan kagawad padtok. Kay katilanggong mo't pinanawan nak. Dahit tati pagkunaam, asaan da ka nga isakit, no di kat kayat da ka lang nga irubaw. Taamo da asaan da makasubla at aging kat adda ka at chairman. Imbag takim mo yung mutlang ni Dumeng. Tada mga nawakan tatang mo, nulabsan naman ng ti aginom. Wen nga rod, isumat ti kunak nanang, bantayan na ni tatang. Nataltal gadak amapan kadagita ni tatang yaw no kaduha na ni Dumeng. Ngam no dagiti daddo maakagawa dita ay. Awan lat pa nagtalik ko kadakwadan. Supay Kitaan tulangan tinapasamak giding kuyog ni kagawad kardo. Anya nga tinapasamak. Isu nga rod ako dak nga awan talik ko kadakwada. Kan binilin ko na sayaat ni Dumeng. Ay, uremot ni tatang mo. Bilin tinalpas sa bilin. Makaluksaw pa'y kit dinukwa.
Awan latad. No narugyan dan ti inom, mapukaw ti simbang ti panunot na. So nasaya at mat, ta naisurot na ni Duming ang mga lalay kan kuana. Di kay madanagan, nanang. Nabilin ko matan ni Domeng. Amok matkit di adi na baybayan ni tatang. Nga uray no saan anasaya at titrato ni tatang kankwana no maminsan. Ay, anda tayo dito yun. Chairman. Oh, Chairman Gusting. Da kayo matgayam tinapasungadak. Wine, ha? Dito'y matgayam ti balayaw. Ay, takasay. Agam amudam gayam. Wan, Chairman Gusting. Kahit ko sa wine, da kayo ti agpakasar. Uwan, Chairman. Kat agyaman nakmata nakaumay ka. Ako ang amin. Pinilit nakman nga inawis ti kasinsin mo. Amumot kanya kon sa anak anar wa madumaray kadagiti kastoy apasken sa anak na awis. Amok dayta. Ngala, umay kayo. Ay, kadwam? Uwan. Ninduming. Iso ti may sa akagawa di yan nagbuksutan. Ken manugang ko. Kasta ka di? Ken kadwa may matikasinsin mo anang awis kanya kwino kada kami. Aguray ka. Sino akasinsin ko nga ibagbagam, Chairman? Ayan na. Na. Nay. Ayan nan. Ay, awan mo ni kagawad kardon domeng. Kat noon nagturong mo't itay ijay tatang. Bayan yon. Ang mga no napanakinita nila kay kuno, asino man day takunam akasinsin ko, anang pilit kada kayo nga umay dito'y, Chairman. Kadwa ka kagawa di yan nagbugsutan. Kagawad Cardo, wenno Ricardo Bocatot. Ricardo Bucato? Wine. Awan mat malagip ko akasinsin, wino kabagyak nga ada ijay nagbugsutan nga agbukato, Chairman. Sa pulak ka rin tatang. Saanen ading, umay kayo kit din. Umay kay agtugawan ijay. Madamdamalangan, marugyanan tipuni. Ay suah. Agpalas lang dagitin nobyo ken nobya. Yuray tayo labasitan, Chairman Gusting. Awan madam, awan parikot. Nasayaat nga rod, ngam panawan kayo pa dito ita dalang aramidak ija unag. Nakita mo ni kagawad Cardo, domay. Saan pa'y matatang? Nagturturungan nga tanji langgong. Imbirok na puti nga tan ating iwat na. Ano, nagbirok iti may shot. Ay lukoy dihayan. At danadlaw ko itay sinabat na kayo ti kapitana nga agpaskain tatang. Anyalita. Apay nga, di iso ko mati sinabat da, kan inunada a kinablaawan. Una. Imbis ko mga isuti mo na kinablaawan ni Kapitana Santos. Sa pulag to no madamdama tatang. Ito malpas ti kaanin. Wala tatang. Alan, kakabsat! Marugyanan tintay pa nagbibingay itinabalan mi nga insagana pa kada tayo amin. Ay, mangan tayong duming. Ni kagawa din nga tatang. Bayamon da. Basol na at pinanawan na ta. Kaslawanan kadwa na tiluko. Naisapol na lakit din tingiwad na. Ay, salbag ni ayat. Ay, malatiw kayo matnanang. Wan. Ay, madukutaan na kami nga wan aramidak. Nakalabaak matan. Maluman ngam awan mutlaangan da Domeng. Ay, day tangarod kat. No pangal daw ti sagana da, nalpas mo't nga tan. Taday malumag. Ay, awagak man kami ni Domeng, nanang. Ngalamat. Amang ano na sa akong kindinita atang mo ti arak. Saan mat siguro? Ay, anyat amom. Nang runa kat kadwa na pa ni kagawad Cardo Asangar. Ay,
Anyan ta sangeren. Saan lang asanger, Rusa? Kuna ni tatang mo, ano ado ti pulutan, suldadun na kanaon. Anya dayta, soldadun. Wan, anyaya ti Tagalog ti soldado, oh. Kawal. Oh, anya ngay. Anya ka di ti awag mo, wano ibagam, no bilang kamutem ti makan, sa pilyam ti sagpaw na, no nasagpawan. Kalpasan na. Di kawal-kawalam ti malukaw. Oh. Oh. Nagkarumot daytan anan. Ay, uyihiso nga, at dadag iti babartek iti pulutan. Sana nga puti arak nga ininumda. Yun lang. Ay, mabit lang nanang. Awag aklabit ni Dumeng. Sige. Dom, ayan yon. Saan kayo kanupay nga agawed kuna ni nanang? Saan pa'y nga raw? Makiininumpay lang ni Kagawad Kardaw. Kan adamot kasasarita ni tatang apada na barangay chairman. Ay, suwaya. Naimbag ano sana makitagtagay ni tatang? Saan? Nila ang Kagawad Kardaw tinakisango ka ng iti agiinaw. Ay, nasaya at Ngem, pari ko ta nakaariwawa. Kasla kukuanan ti talaon. Daytan Ipagdanagan may, amangan no kurso na daan da. Agpalawas nga minan. Yawid yun Amang ano may rubrobo kayo? Isot ibagag kan tatang. Abusta adda na amuan may ti agpaskay. Anya dayta? Imbaga ni Kagawad Kardaw, akabagyan na ti agpakasara. Ngam saan mo't kaya? Anya? Naimbag atam amo ni tatang ti ina tinobya. May sa chairwoman. Ay, nagluko kagawad kardo daytan. Mababain kami nga rod kan tatang. Naimbag lang ta nasaya ta tao. Naawatan na anay sursurot kami lang. Kasanon no sa balit katap ta. Amo na paimod nga rod ni tatang tapada na kapitan ti barangay. Wala, kababain. Un nga rod. Sige, tayo baga ka ni tatang. Ayawid min ni Kagawad Kardaw. No di na pa'y kayat, panawan may. Anya? Anya, chairman, pasensya kayo no jak unay masanguan niya. Ay, wan. Di na kang pagdanagan. Ti kadwa may ti pakasikurak na di mo't lang nagsublin dito ayan may. Ang mga no nakasara kan ti kadwa na anaginom kadagiti kabagyan mi Siguro Sige, chairman. Panawan kayo pa'y dito'y nga ron. Kan agpayagag iti maitagay yun dito'y kan ading Dumeng. Ay, di na kang pagdanagan, kapitana. Okay lang. Sangwim lata dagiti daduma asa nga iliyaw. Mapan ko la sa pulin tayo kabagyan nyo nangawis ka na kami. Talagan sa naisapul ng tingiwat na. Di na namuti kadwa na. Una yun. Malangarod. Sumango kayon ton itilamisaan, Chairman Guste. Wen, kat ulitig tagkidaw di pasensya, kapitana. Impasubo na kami ti Fike, akabagyan yaw. Awan anyaman na, Chairman. Uray tagam amuta mo. Awan agam, kaslakit din nagsapsapol kami ti Paske na pakipanganan minukasta. Amok mat asaan akasta, Chairman. Mala, panawan kayo pa'y dito'y. Salbag ka? Kung ano asino ka? Dede, anya ti parikot kagawad. Anya ti inarami dyo iti sa nga ili. Nanay. Awan pa yan po ni Kagawad Kardaw. Anyat inaramid na ayaan song takinabilyo kat awanong puot na. Salbag kagawad. Agasan yung mat ngamin, nana. Ipangpangas na nga isukano ti kalaingan akagaawad ijay lugar da. Kun kinawal-kawal na mat ti pulutan. Kun
Kasla di makaramraman iti karmi ken arak. Ala, uston day ta. Ay, Chairman Gusteng, pasensya kayo lang kumano, nadangran na ti kadwayo. Ay, da kami, tirumbang agad daw iti dispensar, Kapitana. Tulungan nyo labasitan. Magkatin nyo kan pasublihan nyo ti buot na. Ay, bartek na laday ta na. Sige, Doming. Ilugan nyo man lang dito tricycle tayo pantay sa ospital. Langgong ti salbag kagawa din, magibabay. Sige, bayuyangan yun. Mangayab kayo iti tricycle dita. Saan dagayam nga amuin dyan ni Kagawad Kardaw. Nakababa. Ay, saan ka nung arod? Talaga nakababain, Doming. Abusta kas na tilanganan ay. Tinsapain umang-ang siluko. Nakapuot sang tatang. Ay, nasayaat. Sa di no ti ayan. Gogan. Ay, nagapagastiro pa. Kasladyak makakita. Nagasat ka pa'y kidyat na nakapuot ka, loko. Salbag ka, nangibabain ka. Baybay anda ka na kuman aluguban, ken patayin da ka ijay. Ngimasyan kami iti asawam, ken anak mo, loko. Anay ko, Chairman. Saan ko ang magustuhan tinaramid mo? Imbabain na kami iti hustaw? Kondi awis ka? Di na ka magayam amamaw? Kukwa, Chairman. Kababain! Isu amanipo dita. Saan na ko na maawis iturean niya pasken? Kababain in the world. Dugol kan black ay tilinak amaw. Anya nga, tiro pa mi itaas sumarang ka nagiti kabaranggayan tayaw. Kababain in the world. Kagawad Kardaw. Kababain. Ay. Nagtagtagay na pakmanay. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.